Алартипуллагин тинни оqaatigilaassuа November 23 storyboard workshop sortartussaama taasamalingerlutussaava ujarner Fleischer tassan sunguissuarput manuskriptimingaanniit storyboardingorluut startarlugu tamaallu filmilioriaannangorlu sorutiinnikkussi beskrivelsskanuuna ilinguteriannaus Ullumikkut Mala Jonsen pulartorivarput goddag alle Mala ullumikkun suneqqartorneraput On touch filmiliarni kuusam sniskuuterin pillu qanga tan sunaava On touch simassarsiarianaqarpo sananaqarlunilisaqqummernil 2015 nim Amos Frederiksen taamani simassarsiariva qammat oqartu uffaruyorlunigu simassarsiari sniskuuterin pillu filmiliorniarlun taava tassanil kammalaatin katersorpai uangil taamanikkut aamusikkut nilungiakkikkunersiksiamat kammalaatiginaagi too nilungisarput arqasialu uaam ilangunnaqarlun tassan filmiliortut killuusutall shoot camera atorpisiit taamanikkut Panasonic kamerassorta taanikuusarpu atortaavalu Canon 5D Mark II papamma arnipia taamanikku taavalu ilinni taaman atorlattaarlu unna Sony FS700 slow motion nottarna slow motion notta tan pinerullu immaq ikkugersuarl tak pingas kamera atornu Sony GoPro ikuyus taqama tassan familiarlus nammassias kameratiorqikkak saquntakuungaassuus annarnarullor filmiliaqattaattan soor apu serpangaatiartar ilaannik nittaattum filmiliornialut avaqqussinaanginni elementiniingaatiarlut ukua isiginnaarlu sort nillerpaseruluorpo qanno makkua sort pateritungaatu maqalu familiorniarneeqan aunartiginikua tassan ingammik soorlu orni tassu ornikkuminaat taqqaat ingam taamanikku sort arnilu sirnituusniskuuter piarnikuunat eminusni qorsunaaullusniskuuternikkuunat taa usiartittarlut orlaan locationinnuqartarlut atortul nassarnialuttarlu taal issimmi taanunammin assuunamminaam soorpateri uumatinnialu pateritorusoqattaannaal aappa taava sapingisam filmiliornialuqattaarpugut nilungikkaangatsiu sort ataa atugassavin filmiliulerlut okay taa sapingisam sepsipaarnialuqattaarlu pater taamanikkulama imatorsuа atortoqaruluunginnat taal ataaissua taamaattum filmiliorlu unamminartor taqaqa taal ampateriruteqattaarpugut ilaannikkul aam ingasarulortin filmiliorsualut ampaterirutarlut soort una vinkel isiiniaran assersutiinnerlu sniskuterlus qaqisinneqartarpis taa soort uangaanni filmiliussaagut imaqalun ilissi soort bikingaantigorusppas qanapiaqarsarnikuusi unnissinissartaa tassani soorlim taqorluaqareertarpuuqan isikkoortik kusussinaallugu imalunniit taqorluukkatsini torrannarpaa suunersa taava locationinukaraangat arlaan filmiliorfissami imalunniit ingerlaariornitsin aalangertarpuu maan misileqitigu taava tingallaffis imaluun arlaatu ingerlaarfissaq taqoriarlu isikkua taa teqqornialuttarpor sumingaanniissanerlu kisaama amerlalaartit imaapput soorniskuuterertarlaan soriasaaginnerlutik taavuu filmiliupallalaana okay so tastaa piaqersarnertaqarpo imma 50-50 immaq piaqersarnikut taa ilai so filmiliupallalla Ronan Gunningatsersumissaas okay nice siineqartaam ilaannikkut soort kamera apummillunniiseqqartarteruloortut arlaatiussequmittoornikuus atortuun immaa kamera tassan tuminnaanartum susoqingila kisam immaa tassan filmiliutit toqungaayappo kisa susoqingila taal pisinnaagaangat sapingisam pornialuttarli imalun arlaatiu assilaarlu taas unna uumatullia unna isimunam pikkunarnerpaa ilmoortuvat antorriuruluorluakku assut qanuun taaniluut qiyaammilaars qanuun imaat filmiliarivio una atorpar ilkaamara tastaamani sniskuuterit
uantakusinnaasuu pinguaagamsniskuuter sort pississaarsuti arlaan sponsorsitiisassuut sniskuuterin pissarsinikuulluta vikingit venture oqimaarulortorsuut ja oqimaa assartuutit vuutaakkunun usiarneqartarat atortuunassarli taakkunan tunuan issiallut killormsaariarl taatunun filmilioriorlun taaval uaneqqinnaa nittaaleram taamatu persiusallun taaval aput pautarisaallun teqqalayaasor uan isumassarsiaruartissan eqqarsaatilu kaaqan torraktunum filmilialuagaggertis persiisat torqaulor passut naiskat qilaraarla amsangusaayusanneran daannartaila nasappaan ilmuartum torrikkam so squad goals okay unamiuna drone taaman GoPro qartarallarmat drone kuisiulliila katiginaassuar drone eqqamawaa marluugunarpuam crashernikuak taamat drone GoPro tallut taamani manfantaquta takusinnaanausun filmiliariners tästä koreannartarsun filmiliarners taamungaan siutorrallapuna assun nuannersum tupaallaatigaa iluatsillorneran unaqqinnaakippa tästä una isiingiullu isul taamungaan eqqoriannarlu nakassapajaaginnarl nuisavun una okay qassiullus filmiliortuusi marlu uanga taavaliu arni taam killornera ammarlullu marlullu chimiorior siaqatigilluta killoriorpap arnil taal tamat filmiliortuuni korearat nilungikannerluusuu klippi atorsinnaas kisa filmiliornerparparpassuut issut initorulorp GoPro slow motion camera appa taal Canonnimi so camera arlallit organiseerniarnaa taaniarnakusuulaa klippitamam takun takoqqaarlu qaariak takkama passuut una sniskuutserernera soon tamalio filmisenerani qassaratta arlaansoqartariaqartor iliuserinaqarnikuungitsukalaassinnaaniluunniit source next level liula misilinneqarnikuungit taeqqassarlut qaningaassak nuummi sommitsiam ikaarlan sniskuutererlu taataani isumassarsiarinneqartor next level linnarnuun next taadassan torrallaqqinnaarluu sniskuuterit atungaatsiarnikun tuninneqaannapayuppu immakkuorutissat atugassatsin ikaariarnsiullu iluatsingila taatassani puttaqutaqaarpuanartum qilernikuullutiul umiatsiam sniskuuteri 4 meter imma ataaniittan nunatungaanukariarlut nunam pigattaa amuvagut taavaakstadaliapallararlut motori saleriarlu aqaguan taamisileqqippa aquaniu norismaarlung Mistatiinnangaamisilippa taa appassaadissan summitsiam ikaarpa qassituan camera atorpisiisoortakusinnaavaam helikoptereqartoq qassiup katullugit qanormaa qaarsun arfimmarleqquarpakka helikopterimip camera taaso sniskuuteriniip camera marluk marlungun tingasun uam filmiliorpung van skuuterinningaanni sommitsiamam filmiliortoqarpo taavel sommitsiamam truuneqarlun suut ilinnut unammillernaarnerpaanikup taamat silam 5 millioniarn issersuam kittamam aalasut issik unammillernerpaa atortinut kisaam uautinnut soorlu ingammik imma tingallanissam piaqarsarnuunalaani imalunniit so ullu ilivitsu atortaratsivissilami taava una nammin kissassimaarniarn uataan nammi lernarturuloorpaa amilaatitallakkunarpaas isigaalers YouTube kanalon misulaakku arlan untouched 2 pilersaarutaasuanernikuam tuuliorniarlu tasortun ittip sungiusaatigiarlu taatu ingasarulor taakisa peqqutiassingit peqqutiali biviusungungitsorpo kisiamaannakkut sniskuutertart inuusinnerit generation tillia tigunikuvaa projekter taa
Untouched 2 sananaqarujormaannikkut. Ja. Okay. Tamam qilana fissaqarpu. Okay, gatorrassuа. Sukuisiinarneqarsinnaava imaattoq. Untouched. Untouched YouTube mippo. Kittamam takusinnaavaat. Untouched 2015. Sigerannuisarningerlutiin. Super. Malaquionarsuupularsinnaagavit. Lana uapaana. Yes. Taulu sabarnertallani takuliu. Qana ilmoortammakkuana kaamaasaavanill naam ayulaa. Yes. Yes. Tamam tinuaniittarp.